Ema Mosadi Kinako. I'm from Motlhabeng village. That's why I'm calling myself a village girl. And my role here was an MC. You know, at least I should be the master of ceremony for her event, and it was lovely doing it. It was so amazing. Halala Mosadi halala. Halala Ema Mosadi halala. Halala Mosadi halala. Nna mo letsatsing la gompieno ke ithutile dilo di le dintsi tsa gore mosadi o tshwantse a itshware sentle. Mosadi ha o na le mathata o ya go lengwe lengwe a rapela, modimo o tla rarabela tsotlhe mathata a o re nang le ona. Itumetse ka gore ke fodile ke leboga modimo. Letsatsi la gompieno ke ithutile dilo tse dintsi, ke ithutile ka mosadi, boleng ba mosadi le gore o nne mosadi gore o tle o nne le maatla o tshwanetse go dira jang. Ke ithutile go le gontsi mo eleng gore ke tsaya gore tse ke di ithutileng ke a go tswelela ka go di dira le go di ruta basadi ba bangwe. Ke ithutile gore ke seke ka tsoga ke tshega mosadi jaaka nna. Mosadi o botlhokwa, mosadi wa kgona, mosadi o matlametlo. Ke le lebogetse thata, ke le ketekile monate. Re ithutile gore fa o le mosadi o na le mathata o tlhome ka lengwele o ye go thapelong o rapele o tshepele modimo. Re ithutile gore re le basadi re tshwanetse re tshwaragane re ratane re tlhompane re thusane ka dinako tsotlhe. Ke motlotlo ka go itse yone Ndebele gore a ba re laleditse go tla go nna mo Ema Mosadi go tla go keteka le bone mo letsatsing la gompieno. E nnile letsatsi le le monate thata re itsetse go le gontsi.
nna se se nkgatlhileng gompieno mo letsatsing le ke gore basadi ba buile seo ba neng ba feta mo go sone le gore go tlile yang gore ba kgone go ema e nne basadi ba sebele mo letsatsing la gompieno ba kgone gore bolelela gore fa o dumela mo modimong o le mo mathateng sengwe le sengwe se tla siama. Let's all stand up and welcome this amazing lady who brought us here together. She's so beautiful. She's so amazing. Nthusitse go tla ka fa ke bone gore kanta se nna ke le one o jere mathata ke fodile today letsatsi la today yo le nkagele thata ke a leboga modimo ka cousin ya ka ntlisitse ka fa o buang ke moradi ya segailele ke motlhaping wa ga maidi a kgatsela tlhapa ka lebe sa ithorola ka tlhogo rotlha ke re itse leleme la ga lowe botsadi sekgwa ha ke se tlhaloganye sentle ke monyana Motswana re tlile jana re le bomme go tla go rotloetsana go agana go itse mosola wa gago jaaka mme mo lehatsheng mo setšhabeng le mo lelapeng la gago go itse mosola wa gago jaaka mme mo baneng ba gago mo molekaning wa gago mo ditsaleng tsa gago le bomme ba bangwe gone are the days gore bomme ga bona mme o mongwe bo bona sera sa gago gone are the days gore ga bona mme o mongwe o bonna le that evil toxic spirit no yana re di queen re fixana di crown ha bona go tsaya re filo matshoga e ka tentse yana wa e bankanya gore motlhaping wa ga Maidi ga wa rwala sentle ga o pote kha o boa go sebora a le mone ke one maitlhomo a gore re be re kopane ha re phutagetse ha ra tlela sepe ha e se lerato ha e se tlotlo ha e se go nna bonolo we should learn to be compassionate a re ithuteng re le bomme go jarana e ska wa re mme o mong ga lelela mo go wena o bo itira ga ke itse gore go go ba ka leleme ha tsi jano rona re tsamaya ka moto wena o tsamaya ka le ha ka me ka leleme ga motho a tlhago bo hiela patelo ka maka dintsi gone are those days re ne bo meritieng le mothapelong ke maitlhomo a gore re be re phuthagenetse jana gore ga o le mme basadi ba tele mo baibeling basadi tia bo mme basadi gore a re nneng jalo mme ke lengwe le bagatsho me a se leleme malapa a thubegile ka ntata ya leleme la ga mme bagaetsho re tshongwa ke lack of love ha ke itse gore a banna gore good morning from a man ya re tlhantsha good morning ha monna sa re good morning ra tsenwa o bo go tla le gudumela monna le 2000 le re good morning my love. You know what, as a woman initiate that, do it with your partner, do it with your partner. Ke ikutlwa ke itumetse ka gonne ro tse dintsi tse ke neng ke sa di lemoge ke sa di itse gompieno ke a di itse ke le go tse dithuto tse bomme ba re rotloeditseng ka tsone go ratana re le basadi go rotloetsana re le basadi go dira dilo tse di siameng re le basadi le go tlhokomelana le go utlwelana botlhoko. Lenyalo la ka irile le swa ke be ke bona morena no yana wa utlwa gore ke khona gore hallelujah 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 ke rata modimo ke mo rata. I am a divorcee
ke ne ka tlhala morago ga matsapa a rileng a botshelo mare ke ne ka bona gore go botlhokwa thata gore setlhako se tshuba nna ka se rola then botshelo bo ne bo se bonolo ga o tswa mo divorceng you lose go gongwe and then you come o nna le depression o tswa ka bana and then you go back home o tla ka morwalo but ko bofelelong ba letsatsi se se ntirileng gore gompieno ke be ke le mosadi ke le jana ke gore modimo ke ne ka boela mo modimong ke a re modimo ke nao mpone then modimo a ntsholetsa sa ntlha before ke itse morena Jesu ne before ke mo itse I was like this again because ke ne ke sa motse but jaanong ha ke fetsa ke itse gore Jesu ke morena ke kgona go rapela ke kgona go bona dilo ka tsela e farologaneng di challenge a ke re gati di atla mara ha di tlele di ka tshwantse di itle gone gore ha o re Jesu ke mofodisi o bo kile wa lwala a ke re wa gore o fodile yang o se ulwale because tshwantse ipona gatse a ke re so ha o le o le gaufi le morena o rapela o bile o motshepa le ha di challenges se ditla Tsoletsa mane bona gompieno ke na le sehuba ke kaloletse sefuba jaaka mosadi gore mosadi wa ema o ntshe sehuba o re Jesu ke morena ga se wena fela o ikutlwang o na le mathata go na le basadi ba bangwe ba ba nang le mathata a fetang a gago so ke rotloetsa o mongwe le o mongwe mo letsatsing la gompieno gore o sa kgonang go tla e re ngwaga o tlang ga o utlwa molaetsa tlaya o tla go ikutlela ka tsebe o tlhole o utlwe gore basadi ba bangwe ba fetile mo go eng ebile le wena o ka feta fela jaaka ba fetile ke lebogile le nna ka letsatsi la gompieno gore ke be ke le one of the speakers mo letsatsing le tlhompilweng ke modimo re ya lebogatlhe mosadi ema mosadi o mang mo letsatsi la gompieno 2013 I still remember it was very tough for me it was very hard for me I couldn't bear the pain but God said to me my child you are going to live as long as nna ke le modimo ke buile ampha temana ya Jeremiah 29 verse 11 go santse ke dutse ke maketse ke re mare modimo ke ya kae botshelo ba ka go etsagalang a re bona Jeremiah 29 verse 11 for I know the plans I have for you the plans to prosper you and to give you hope and I have that hope I stand up ke re modimo ha go buile modimo o mongwe ene ke mang bane ba ntse ba re go fedile ka yene ebile ba bang ba ipatlela monnaka ba ipatlela lelapa laka ba re ya mona o na leng mare dio tse ke tsa lefatshe ha ke atla ka tsone le ha ke boa go motlaganeng ke go boa ke sa tsaya sepe mosadi se batle go brekela batho ka dilo tse di tangible le mane breka ka pelo e modimo a go fileng yone pelo ya mautlo le botlhoko pelo ya lerato ka kopana ya gompieno ya basadi ke ratile gore
o sa tlarelang a ba dirile se a se dirileng a nnile le pono ya ema mosadi. Mosadi o tlhoka go ema, mosadi ga a tlhoke go lla a dula ntse a lletse ruri, mosadi o tlhoka go nna mo thapelong a ye mangweleng, mosadi o tlhoka go itharabologelwa, go ikgakologelwa gore ke mosadi gobane modimo o re tshepile, modimo o re tlhompile gore mo letsatsi la gompieno be re eme jaaka basadi. tlogelang gore ha le ile go tshedisa be le sheba dikgokgo tsa ko matlong a rona kapa be le sheba bontle ba ko matlong a rona, ra mo swela morori se se diragetseng se ha se tlholontšha ebile ha se gore modimo ha go rate gore motho mo materaseng ole a tla ikutlwa le matla a itse gore le ha ba bolaile ngwanake mare modimo yene o eme mo thoko gaka. Mo go bomme ba ileng gore ba tlhokafatsa bontate a re gopoleng mo lefokong la modimo gore modimo o itse a re monna a rate mosadi wa gage ka mo mosadi a ikokobetse. Basadi a re ikokobeletseng borre a re tlogeleng go nna re bua too much mo malapeng a rona, a re itseng go bua le bontate, a re itseng go bua le bana, a re itseng go bopa malapa a rona. Lefoko la modimo ha le bua gape la re mosadi yo selele o thuba lelapa la gage ka matsoga gage, mme mosadi ya botlhale wa leaga. A re nneng basadi ba botlhale, a re nneng basadi ba ba gang malapa, a re nneng basadi ba ba gang setšhaba. The other thing is sex. Re tshaba go bua ka sex. Why? Manyalo a mantsi a fedile because re tshaba go bua ka sex. Sex is good. Is there anyone who does not love sex? Raise your hand. Is there anyone? You know what sex does? You don't love sex. Huh? I saw hands. Their voices crying now to the living God. Tell the love of Jesus by the hills and waters. Woman, arise and fix where is broken. Pride is not going to help us. Hatred is not going to help us. You know, like this event, you know, I've done everything that I could do to stop each and everything that I have to do for the sake of today. May the Lord bless you all. And I always love you. You are doing a great job. This is not just for this province. It's for the nation. Mama, and you, also the one who Opurileng and Bishop as well. You know what? And you are saying different things, which is building a nation. Remember, you are the nation. You are carrying the seed, and that seed ailing outside. It's not supposed to be on the street, because when the seed fell, what's gonna happen? Atli atlarela mahuma ke mmitsa my a girl ile gore sa simpileditseng sona ke gore re tlo go kopana le bo mme segolo thata bo rene ba le teng mme re kopane thata re le bo mme ba tswa boganyisa ba tswa bo Kurumane ba tswa bo Pretoria ba tswa bo Rustenburg gore ya ka kgwedi e le ya basadi ha re bua ka kgwedi ya basadi re gopola ba le ba 1956 kone re se yo teng mme re kopana yana ngwaga le ngwaga re batla go baakanyana maikutlo re batla go baakanyana botshelo re batla go fana matla a bomme ba le kgotsa basadi ba le ba ba neng ba feta dikete di le 12 ba le more than 20,000 ba kopane ka lentswe le lengwe ba re a re tsheleng mmogo botshelo jo bo jana ha re bo batle re batla botshelo jo bo jana
tla rela Mmahuma a re ema mosadi ke nako ya go dirang ke nako ya go itharabologelwa ke nako ya go ithata ke nako ya go rata batho ba bangwe ke nako ya gore o tsose ba bangwe mo borokong lerato leo le re buang ka lona ha o ka ke wa fana ka lona o sena lona a re eme re rapedisane re lebellane makoa mme re ska tshegana ka makoa a rona re mpane re fane tshegetso ka gore bokoa jwa gago jwa gompieno e ka nna ya nna ba ka moso ha go wile wena gompieno ke go tsosa ka moso go itsemang gore o tlo tsosa nna ka gore letsatsi la ka moso ha le itsiwe botshelo ha bona mo re tobetsang teng re re yaanong ke tshela botshelo jo bo siameng ke gorogile ebile hanka ke ka tlhagelwa ke sepe so go botlhokwa thata gore mo go rona re agisanye re sa agisanya re itsane re sa itsane a re bopane o tle go tshedisa o tle go mphumola keledi ha go thwe bomme ba bang ke ba ba tsena okay a ba tsena mara mo go tlang go mphumola keledi ya gago o tla bore hey ke la ntla ke tsena ka montlong e jo ne ke sa itse re go yana yo bathong o tlo dirang entlek o tlo dirang nna ke alla wena o shebile ene nna ke a utlwa ka motsebele ha ke lla ha ya tswalega ene o bua yana o motho ke mo itseng wa nkitse ka go itse aya matsatsi a ke re le tla prepare I'm not going to be here for a long time like ke buile gore I'm not well o monga ba tsena gape ke mosadi a se monna bathong ke kopa go bona ntlo ye bathong ke ne ke sa itse gore e kana ka ya ke mosadi wena o shwetse ke ngwana you are dead you are half dead motho kopa go bona ntlo ebile ha tlhabiwe ke ditlhong go bua mo pele ga gago ke le diele go iphumulwa ke mang maki o tletseng entlek a re kgobokaneleng kutlwano re kgobokaneleng lerato re kgobokaneleng go godisa bana ha re godise bana fela bao leng gore tla bo ba imile o ba belege bana ba botlhe a re amuseng matsele a rona a amuse bana ba botlhe ya ka se Afrika se bua a re tshwareng thipa ka fa bogaleng ha re ema mosadi re ra gore le mo botlhoka tirong dula wa kanye sengwe se se tla go emisang sa go phuthela lapa ema o bolelle o mongwe morare o kare ke a palelwa ke kopa o nkuke kgotsa ema o kuke o mongwe se ka batla gore wena o dula o kukiwa ka malatsi otlhe le wena kuka ba bangwe ko pele o tlo kukiwa ke ba bangwe gape a re phimolaneng dikeledi ha selelo se tlhagile a re utlwelaneng botlhoko malapa mantsi a eteletswe pele ke bana ba dikhutsana mo Afrika Borwa bana ba tlhoka bo mma bone ke dikhutsana ka gore matsele a lena banya a ile a khadile ba robetse batsadi mme rona a re se ke ra tshegang ka bona a nne rona re tsayang ka gore ke tla bua gape ke re ha re itse re ka moso o ntsholetseng tota ke bone mosola go tla ka kwame ka ba ka gopola ko morago ka jarangwe ke ele hane ke kgaogana le ntatago ngwana ke santsa le monyane e rile ke reditse radio mama Lindi are kana kwa teng ke pusa re why nna mama Lindi are o ska ba tlhola o re why you why me rather e re modimo nna le nna a re ha o re why wena o batla gore e nne mang a feta mo stage seo ke rata gore ba gaetso ha re feta mo dikgwetlhong ke se ikokotlelo saka le ka nako ene ke ya through divorce ke gopotse lentswe la ga mama Lindi ha re why me ke re a ke se ka re why me modimo wa itse
go na le se a se bonang ko pele se nna ke sa se boneng a re go ke ra tlhola re ipotsa re kopana le mathata gore wa e rona re re modimo nna le rona o re etelele pele ke a leboga mo kopanong ya gompieno se se tseileng sefoka ke go bona basadi ba kopane ba bontshana ba rutana ebile ba le mo maikaelelong a go tshwarana ka matsogo gore pele ke ko re yang ko teng. Sex is good. You know what it does? It gives you that different glow. Langkutwa. It gives you a different glow. That's why ko mmerekong, if you don't have sex, ba go bona. Whereas of course with the right partner. That's why re o ha go kopana le ole. O bona do tse different. Don't do it. Make sure that you do it at home. Lengkutlula ke re bagolo. Love sex, ne? Do it with the right partner and be safe. Modimo re hile dipelo le bopelo telele le boitshoko ba go godisa ba go aga ba go thuba re kgona go thuba mare ela tlhoko se o se thubang gore o thuba eng nna nka nna ke gore ke re go thuba ga gago e nne mo o thubang ntho e tletseng boladu gore e fole o ska thuba motho gore a se tlhola nna le maitsetsepelo a botshelo o mongwe le o mongwe mo go rona mo o na le tlotso wa gagwe e different ke na le sengwe se ke ntse ke se utlwa mongwe a se bua re ha o tsena mo mathateng o simolola gore batho ba tla reng ke gotse ke sebe ke nne le so seo ha ke na so seo ha ke na mangutle gore nka nna gore o naganang ka mamaki ke tsa gago ko nna e salela ke tsalwa ke nnile mamaki o so sa akanyang ka nna ke sa gago ha se saka e sale ke le ngwana ke gola ke nna ka ene ke motho o mongwe go na le sengwe so ntirelang sone se bushula I'll tell you right now mo letsatsi la gompieno ya ka ga ke ne ke le sebui tlhaloganyo ya ka e ne e itumeletse go bona basadi ba tsholola ba hopolola seo ba se hopileng ke bona gore tota ko re yang ko teng re tle go nna le a healed nation basadi ba tle go fola go apele and then re tle go kgona le go godisa bana ka gore ntle le mosadi ga gona ngwana ga gona kgolo ke re wa itse ga gona le tente ga go hite banyana man go hita bomme that's why gona no ha rena stage fright because re ithutile thapelo mosadi thata ya mosadi a se go mena o bontsha gore nna ke tla mo bolela ke tla lebalela le ke le lebetseng icon ya ko tlase o bone dira tsa gago di go makalla
Mosadi ke gore mo dikgwetlong tse nna ke fetileng mo go tsone ke le Atlarelang founder ya Ema Mosadi. Ke tsone tse di ntirileng gore gompieno be ke eme ke lefa. Re le basadi mo gongwe ga re tseelane sentle, mare ke ne ka ema, ga re lane dipuo tse di ntseng sentle, mare ke ne ka ema. Di-challenges, dikgwetlho, botshelo ke ntwa, mme fela ke ne ka ema, ke tsone tse di dirileng gore gompieno e be ke emefa. Ke tse dintsi mme fela nka se di bui because di-challenges le dikgwetlho ga di fele. Ke ile ka ema gape mo lenyalong le ke leng mo go lona bagaetsho. Ne ke leboga Modimo, ke ithutile tse dintsi go tswa mo molekaneng yo ke nnang le ena. Ga ke compete le yena, mara tla ke le tlotleleng. Ga ke le mo lenyalong le ke leng mo go lone gompieno, ga ke simolola ke ne ke na le jealousy e ntsi, ke ne ke ikobonya. Seo se ne se diriwa ke gore motho o ke nnang le ene ke motho wa batho. Ke ne ke tsamaya le ene ga tswa a ya dilong, o kry-a ke ipankantse ke tsamaile ene ga ke fitlha ke kry-a banyana ba di-Brazilian tse di tsamayang kwa ba itsa di-picture ba dira tse tsotlheletse. Ke ne ka ipolelela mara fela ke mosadi o e leng gore ke a bua ke buela ko ntle ka re wa itse gore keng o e tlile go nna teacher nthute ke tshwane le wena, mara teacher nthute ke tshwane le wena ka ditiro tse dintle, ga ke tle go compete le yena. Ke bua yana bagaetsho ke ne ke se moopedi, today ke seopedi sa mmino wa gospel. Botshelo ke ntwa, ene mo botshelong o itse gore ga le gore go na le sengwe se o se batlang mo botshelong ba gago, o itse gore go na le di-challenges ene go na le dinto. Le bona gompieno yaka ke emefa because ke rata Ema Mosadi ene ke batla go bona ke eme ke be ke emisitse basadi ba bangwe mo bekeng e re tswang mo go yone go na le di-challenges tse di nchallengeileng. What can I say? All the speeches that our speakers were teaching actually or saying, one highlight of the day, it's that one. And the outfits of Asadi, I would say is that what they were on point. Moletso ka o fang bantse batla ke hore there'll always be circumstances. It depends who and or na o dila jang le tsona. Do you conquer them or you be a victim of circumstances? God bless Africa and the sons and the daughters. Ke rata go gwetla bomme botlhe ba ba neng ba siwe ke barake re bomma go ne go le bokete re ithutile re rutegile ra tla re jarile thuto mo go rona re a go ruta ba bangwe gore re mo jareng e tlang re be rena le bone ba tle go anya se re se ithutile mo go bomme ba bangwe. Mekgwa e common I would say ke gore basadi ba rata go digelana instead of picking each other up ba digelana. Motho ha a kgone go thusa o mong instead o tshega ka o mong, or I would say jealousy. That's the problem that we are having. Se ke se lemogileng mo go bomme ke gore bomme ba seke ba tlhole ba ntse ba bua thata, bomme ba ise mathata a bone ko modimong, bomme ba ikokobetse because ka boikokobetso re kgona go fenya dilo tsotlhe. Bomme ba tlogele boikgogomoso, bomme ba itharabologele ba itse gore ba raitilwe ka tlhwatlhwa e golo ke modimo. Competition, jealousy, ke tsona dilo tse gantsi re leng basadi re iphitlhela re sa tsalaneng sentle. Jealousy e ka go dira gore o feleletse o itseela ko tlase o
o sa kgone go bona gore botshelo ba gago bo ya ko kae. Morago ga letsatsi la gompieno ke rata go ra mosadi ke re ema mosadi o emele ruri o ska ba wa inyenyefatsa o mosadi o tlhompilwe ke modimo o tlhompilwe ke legodimo ema o emele dilo tsotlhe tse di tlang mo botshelong ba gago mme o itse gore go na le maatla mo thapelong dula o ntse o rapela dula o ntse o ya lengweleng gobane tsotlhe tse di dirilwe ke modimo ebile re ya itse gore modimo a rona ke ene a arabang modimo a araba dithapelo ebile wa utlwa tsebe ya gage ha ya thibana go ka utlwa dithapelo tsa bana ba gage. Ema mosadi ke nako. Ema mosadi ke nako. Ke na le mosadi o montle. My better half. I'm so proud. Gona le mosadi o tshwana le yo. O ka re banna rona banna re ka tlogela basadi nako tse dingwe ba ya go kopana le basadi ba bangwe. Se ka ra boulela man. Poulelo e dira gore go nne bosula ya nako tlong. Ke ntse ke le ko ntle kwa ke di bone dikoloi di pekile. Ba tlile go bona gore a lotlile mo ka nnete. Ba bangwe ya lo seo sa go dira gore re ha o tshwantse o je o kopana le basadi ba bangwe le tota jaaka basadi le thube di issue e be nna gore re o nkemetse fontle a re bue le bone ne a re tlotleng mara re tla bua le borre a tshi gore re nne le men's forum gore a re ba tlogela man ba go thuba di issue tsa basadi na wa ka re buile ba gaetse gore ha o tsamaile le ga e ka betsa 12 o'clock wa bosigo ga ke go founela ke re tla ke bone ka video call gore ona le bomang re dumana le jalo gore le yalo la rona le nne monate gona le borre ba ba sa itseng go bua jana ke re ga re mo go borre ke bua ka mosadi ba bone ba ke bo ba itlhotse ba bangwe ha re tlatla yano modimo a le fe matla re fetsa go tshuba candle e se ka nna candle fela e be candle e tla tuka mo pelong ya gago gore ha o tsamaya na utlo o tsamaya ka mogote wa lesedi gona le chorus ene re opela ntse re gola ntse re tsamaya ya lesedi la morena re tsamaya lesedi la mo e ka re ha o tswa mo candlelight ya re tsa go itshuba ituke mo go wena e re ka mososontaga ha di brain a ga ke tsantsa re tlhatloga moka wena o bo tuka mollo wa lesedi le lekile la tshubiwa mo letsatsi la gompieno la gore mosadi. I've realized gore bomme bana le ditaba ba tshwere dikgang tse dintsi bogolo thata a re bua ka restoration of dignity bomme ba batla go busetsa seriti sa bona rona re le bontate we should just support bomme mo go tsotlhe se ba batlang go di dira re tshwanetse ke gore re ba rate the bible says mosadi rata ntate wena ntate rata mosadi wa gago kapa o motlotle a re ba fe chance gore le bone ba ipone e le basadi ba nnete ba ska ba inyatsa I had so many messages go tswa mo melomong ya bone jaaka basadi to say as from today I'm going to change my character as from today I'm going to be another person, a new character. And re sentse re kopa modimo gore mo eventeng tse tsa go tshwana le bo ema mosadi let them support each other le rona jaaka bontate a re make sure gore re ya ba supporta. Their voices crying now to the living God, tell the love of Jesus by the hills and daughters. Modimo re tsa le re tshuba le bone le jwale ke na le bolwetse ba go roroma ka go tenwa ke batho dibitso la ntate lebitso la mora lebitso la moya o halalelang re tshuba le bone lena lebitso la ntate lebitso la mora lebitso la moya o halalelang ka lone le bone lena re kgantsetsa ema mosadi go tswella pele
go seke ga nna le sepe se se le thibang botseleng lesedi lena le tuke go ya go ile le tla tingwa ke mong wa lone ha go tlhokega mme ke ne ke re ema mosadi ke nako re tshubile le bone lena a le tuke mo bophelong ba gago a le tuke lelapeng la gago a le tuke mosebetsing wa gago a le tuke baagisaneng ba gago a le tuke mo kolong ye o tsamayang ka yona a le tuke mo pelong ya gago go tloga jaanong go ya bosakhutleng ka Jesu Kriste morena le mopholosi wa rona re ne re le mo gompieno mo ema mosadi ke nako ke bone dilo tse dintle tota basadi ba simolotse go itharabologelwa basadi ba simolotse go bona gore modimo o a ba rata modimo wa ba tlhoka ne go le go ntle tota mo ileng gore basadi ba kopane ba dira selo se sentle sa gore ba agisane ba gakolane mathata a bana le one ba ska ba nagana gore ba nosi fela kante re bantsi ba re jere merwalo mme ba bone go le botlhokwa gore a re role merwalo re rwadisane merwalo gore botshelo bo tlo bo tswelele ko pele ema mosadi ke nako